Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Leonida at taga Nueva Vizcaya. Sakbay nga intay basa dagiti kablaaw gagayem, umapila kami manen kada kayo. Asapay lakuma taagdengeg kayo laeng kadagiti official social media platforms tayo. Ti Ferds Caballero Facebook page ken Ferds Caballero YouTube channel tapno agtalinaed nga updated kayo kadagiti baro nga upload tayo. Kastamoten aliklikan nyo a suportaran ken dumngeg kadagiti channel nga agre-re-upload iti drama tayo adagiti tugot iti dana ti biag. Agsipod ta dagita a channel ket pasig a scammer ken sindikato. Makablaawan da Renato, Andoy, Usting, Oning, Buboy ken Undong di tabuyagan La Trinidad. Kastamoten ang makablaawan ti Linggudan family di ta Upper Kasbeng nang runa-una yan ken ni Buboy Linggudan. Shout out kada Rex Rapisura, Ivy Gutierrez, Imelda Velasquez, Jasmine Rivera. Pamilyak di ta San Clemente Magsingal, Ilocos Sur, Tatang Herman Ayon-Ayon, Jangjang, Abigail, Arth Dwayne from Shamie Rose Ayon-Ayon, Ramos Labicani, Acacio, Oyaden, Mendita, Calban family di San Luis Pudtul Apayao from Judith Ramos. Shout out kada AZ Cardenas, Lorena Aquino,
Benemarapakon ken Columna Almirante. Daraway Duca family, Jonel ken mamangko from Marjorie Duca, ti Nabyalan Amulong, Cagayan. Rumbawa ang Batali family, Tatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie. Pamilyak di Madupayas, Badok, Ilocos Norte from Flora Aurelio ti Singapore. Happy birthday Joan Lopez ti Bagutari, Santo Tomas, Isabela. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Noli Andres Jr., Anaya Faith Andres ti Villa Carmen, Ramon, Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Lawa family ti Ubanga, Bugyas. Daddy Ambrosio, Mama Leonora, Kevin, Crisaldo, Bing, Faith, kastamot na Gretchen, Kitot, Bridget, hikers dito'y Hong Kong, Azzy, Delco Jamat, Eileen, Yvonne Padilla, CJ, Iza, and to all STR family, kastamot ni Nanay Nieves from Torogi in Hong Kong. Shout out kada Enlarge My Horizon, Jocelyn Naabos, Glory Salonga, ken Christian Osias. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Leonida. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa yakablaawan iti naimbag nga aldaw nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay kuma tada kayo itinasaya at akasasaad adanunan to'y nanumo asurat ko. May saakmet kadagiti na ayatamang tartarabay kadagiti maipatpatanga-tanga padas ti biyag dagiti dumdumngeg nga ingkay ik-ikan biyag babaan to'y programa yo. Daytoy ti pag-aayat mi adengdenggen kanila kay ko taado ti maag-agsaw mi nga adal kastamoten amang linglingay kada kami iti inaldaw-aldaw. Ilingad naklaangan manang itinagan a Leonida, may sa akon as senior citizen. Ngam ipalubos mo kuma nga awagan kalatan iti manang kas nakairwamanan dagiti dumdumngeg. Taga Nueva Vizcaya ak manang. Adadwa nga anak mi kanila kay ko. Adan asawa ti inauna kat tiburidak laangan a babae ti adda iti pudermi. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi ka grad-graduar ti buridak mi iti kolehyo. Kablaawan da ka anak ko, nakaturpos kan iti kolehyo. Wen nga rod Elsay, maragragsakan kami unay kan ni Nanang Mau. Agyaman nakada kayo, nanang, tatang. Nagbunga matlaangan ti sakripisyo yo anang papaadal kanya. Pagrabangan mi dayta anaganak, iso adi na kami kumapagyamanan. Daytoy tinururay mi akan ito anak ko. Di adamot mapagturpos mi nga anak may. Ay, no nagagat kuma anagadal ni Manong mo ati day, di nakalpas kumamot akaskan ka. Ngam sa balimat ngamin ti inararamid na, day tamat nagbarbarkada, edi kwan nakasikugain. Iso aday jay, nangasawan adi na oras. Kasta talaga tatang. San abali ta nakaayayat mo't dagiti apu ko yo. Ay, sa bagay mo't kitdi Hanggang sa bali laeng di nakaturpos ko ma. Tapno makasapol iti nasaysaya at basita panggadan na. Huwag nga rod Sana bale, tagbiro ka kadagos iti trabahok nanang, tatang. Tapno siyak mo't ti tumulong kada kayo. Kastamotan ka ni Manong. Ay, di mo ibagbaga day takan ni Manong Mau. Ang mga nusikan tulatan ti pangnamnamaan na, Ilsay. Ti masakbayam ti panunutam anak ko. At daaminan ken kaagamang tapno mapasaya at mo ti masakbayam.
Kasla ka ano laeng dayday manuleng. Malagip mo ka di pay. Wen Leonida, oray di mo isawang. Ay nagdaras at alaga naglabas ti aldaw. Ita, nakaturpusan ni Ilse, iti panagadal na. Sapay lang kumata makabirok mo't adagos, iti panggadan na. Diyak laim pagarop adumtag dayti nga aldaw lakay. Maladaga laeng ide. Tinartari pato ta. Pinadakkel, ken impat agta iti kastaunay. Akas matlaang kanimanong na atede. Wen nga raw, awan ti intadadu mata kadakwada. Agpada ti panangipatag ta kadakwada. Uray nukas ti nga tatilukloko ni Teday. Wen garod amang amas inauna ni Tede ngam ni Else. Ngam nanaknakam at ni Else ngam bisaw. Ay, makapaladingit nga rod apang panunutan. Ang manya nga rod ngay. Kasta talaga Sana bale, tawanan ti panunutan ta. Ay, makasapol kumabot ni Else ti trabaho. Tapno na anayon ti ragsakta, lakay. Anya nga iti planom ita, ading. Nakalpas ka niti panagadal mo. Naka-apply ako ni ti trabaho, manong. Orayak laangan no sino ti umuna nga umawag kanya. Nasaya at matngarad no kasta. Sabalin niya ang pangtibiyag ti taluntunam. Kaya sa ganam day tawan. Wan manong, nakasagana ak. Nang runak at kayat kumut asubadan dagiti ado arigat na tatang anang papaadal kanyak. Ay, rumpang lang nga, Elsie. Panunutam amin arigat daken ka. Isa rumbang lang nga subadam ida. Wan manong, kat aramidag amin nakabailak, tapno maipaay ko amin akasapulan da, ken pagragsakan da. Nasaya tigas ta ka panunutam ading. Kaya't kararag ko, sapay la ko ma. Tadaadagos ti master ka matrabaho. Iti kasta, mangrugi ka matan nagswil daw. Sa dinotain ni nanang? Ay napandita daya anak ko, ada ka numapan na ibaga iti kumarin na. Apay aya asap sa pulom ni nanang Mao. Tatang, ada na pintas adamag. Simong batan di may sa nagaplayak iti trabaho. Ay, kasta aya anak ko. Ukit anya ti kunada nga ay. Pagreportan da kiti opisina para iti final interview, tatang. Ay nagsaya aton ngay anak. Ay sa dino ti opisina daya. Ijay Manila, tatang. Anya? Ijay Manila? Asas naganda yun ngay. Apay asaan adito'y lugar tayo tinagaplayam. Ad-ado ti oportunidad ijay tatang. Kan talaga kayat ko ti agtrabaho ijay Manila. Naimbaglaangan, taiso dati mo na nga imawag kanyak. Kunak man lakit din no dito laeng lugar tayo, anak ka. Sana bali tatang. Tasaan nga agbalin alapod ti distansya ti lugar tapno agkikita tayo. Kan saan pa'y mo't asigurado no maipasak ti final interview? Ay sigurado daytan Elsie. Iti dayta kinasaririt kan kinapintas mo. Imposible asaan ka amaala iti dayta at trabaho. Sapay ko matatang. Tulungan dak amang ikararag iti apo. Tapno makarugi akmot nga agtrabaho. Tulungan dak nga agkararag, tatang.
Naklaat ni Manuling nga asawak, apaman anaamuan na nag-apply matlagayam iti trabaho ijay Manila ni Elsie nga anak mi, manang Emmy. Kat ti trabaho ang nag-applyan na ijay Manila, tiim mo na anang kontak kan kuana. Makapaladingit manang, ngam hustumot ngamin ti imbaga ni Elsie, nga ad-ado ti oportunidad, no padasan na ti mapan ijay syudad. Kat ti final interview iti trabaho nga inaplayan na ijay syudad ti Manila, ti makitkita na nga oportunidad tapno matungpal ti arapaap na. Iti ababa asarita manang, napagasatan nga rod ti anak mi ani Elsie, anakastrak iti kumpanya nga inaplayan na iti syudad ti Manila. Nay, nakaimpake kamot gaya man adeng. Uwan manong, masapol ang mapana kon ag-report iti Manila. Mangrugiak ngaminan nga agtrabaho. Mapanan inton bigat ti adem. Kasapulan na kanaw nga ag-report adagos. Ay kaya nasayat nga rodano kasta. Elsie, di ka makaliplipat Amangan no malipatan na kami nga imbatin dito, adakan to ni Manila. Ay saan maaramid ti adim dayta, tiday. Ipalpalagip ko lang, tatang. Amangan no malipatan na ti adu arigat yu idagad-adal pa lang. Saan to ang mapasamak dayta manong? Isungarod ang mapanak agtrabaho, tapno makasubadak matan kadakwada. Rumbang laang ading. Apay aya dayta ti pagsarsaritaan yaw. Saan mo ta masapol dayta? Ta obligasyon mi anaganak ti mangpaadal kada kayo. Ay sos nanang narigatan. Amangan no pumada kadagiti dadduma dita nga edi nakabadakdan iti Manila. Nalipatan dan tinaggapuan da. Nalipatan dan dagiti nagrigrigat at tao para kadakwada. Adda karik manong, katong palot dayta. Ay ala husto dayta na sanitaan. Elsie anak, kita imbang atan ay ang mga nood dati malipatam. Manoleng, adda ka dinadlaw mo itay iti panagsarsarita ni Tede. Adda Leonida. Ang kaklangamin nga ang mga numakadlaw ni Elsie kahit iso adya kong tinutupan ni Tede. Unay mo tan ni Tede. Apay akas iti panagsasauna itay. Ang mga nupagarupon ni Elsie nga agururay ta iti isubad na kadata. Ay, jakman mo, noan niya timutibo ni Tede. Ang umsapay la kuma, ta saan apo may ti atap kaw Leonida. Ay, uray siya klakay. Ay, madandanagan aklakit nga rudon. Malala, di ka agpampanunot itinikat ibaw. Saan ama pasamak ti pampanunutan ta? Sapay ko malakay. Linipat kun ti may papan iti day taabanag. Naragsak tayo a pamilya. Diyak kayat nga darumswa ariribok. Tatang, ni nanang ay. Nay, apay asap sa pulam ni nanang mau. Anya ti masapol mo kun kwa natin day. Tatang, amok magpapawitan iti kwarta kada kayo ni Elsie. Anya kumangay iti maipapan iti dayta. Mangibingay kayo mo ta. Alangan mo ta, da kayo lang ti agnumar iti ipapay na.
Nay, anya ka din day nga ibagbagam, day. Tatang, amo tayo tipudno. Ni Elsie lang ti saan ama ka amo iti pudno a kinatao na. Nay, apay akas tamat ti ibagbagam, anak ka. Pudno mat saan ka di? Saan ka pudno kabsat ni Elsie? Saan niya pudno nga anak? Tainampun nyo lang. Isa pa naman mo na pagnumaran tayo ati, mabirbirukan na. Ay, teday, saan mi apinadakal ni Elsie tapno pagnumaran mi laeng? Imbilang mi apudpud no nga anak, ken kabsat mo. Iso asaan arumbang day ta nga ibagbagam? Adda kayo day tatang. Nung nadidak ikan iti ipatpatulod na kwartayo, amang no mapilitan ak amang ipudno ken kuana iti amin. Anya? Ay, saan ka nga agkam-kam mali ang mga ramid iti kasta, teday? No kasta nga rod? Ibingayan daktong galagi patulod iti kwarta ni Elsie. Tapno awan ti rumswa, aparikot. Anya, kasta ti impang tanitide, lakay. Leonida, tawanan bain nga anak ta? Tapno itid talang ti kayat na, agi pang take din. Daytan di pagbutbut nga ka mapasamak, lakay. Oray sak, jakmut ni namnama ang maaramid ni Tede ti kastay. Aramidin namot na pagbagasan da tao. Itid tano anya ti kayat na, lakay. Diyak kayat amaamuan ni Elsie ti pudno. Amagano di na maaklon kat panawan na tayo. Diyak lakit di ka maalan numapukaw ta ni Elsie, lakay. Ang magingkat ka anaw. Tong palbiaglatan na dumawat, iti pagregregatan de kabsat na kasta ka de. Anya nga ron nga iti maaramidan ta. Awan pagpilian ta. No di ti sumuro, di ti pagayatan ni Tede. Pudno asaan ada kami ti dadakkel ni Elsie manang Emmy. Inampun mi ni Elsie idi maladaga paylaeng ket saan ana ilimod day taken ni Teddy nga anak mi. Nupay kasta, pinadakkel mi da Teddy ken Elsie kas pudpudno nga agkabsat. Isu nga impagarup mi no awan to ti rumso aparikot. Ket agtali na ad apalimad ti kinapudno nga ampun mi laeng ni Elsie. Isu na laeng tadimteng ti kanito asaan min ang makontrol ni Teddy manang. Iti pa nagtrabaho ni Elsie iti syudad ti Manila, di tamoten arimswa ti di minamnamaen nga ugali ni Teddy nga anak mi. Ti kayat na ket maibingayan tunggal agi patulod kada kami ni Elsie. Saan kami ang nakapagkedked nang runa kanyak? Tadyak kayat amaamuan ni Elsie ti amin, tadyak kayat amasakitan. Nanang, kumusta kayon? Naimbagman taimbawag ka. Nasaya at kamimot dito, oy. Sika nga ay anak ko. Okay, yak dito'y nanang. Imawagak, takayat ko nga ipakaamo kada kayo, ana ipromotak. Ngimaton ti saad ko dito'y kumpanya mi, nanang. Ay na, nagsay
sayaatan ngay anak. Maragsak anak para kan ka. Dakdakkel man ti may patulod ko akor tayo, nanang. Kayat ko agatangin nyo amin na kayat yo. Kayat ko mga ipatarimaan day tabalay. Kitaan nyo noon niya dagiti mai-priority ang mapaaramid, nanang. Ay na, inton sumangpot ka laangan anak ko. May mayat mo't laang tapno makitam noon niya ti pagsayaatan na. Da kayon ti makaam mo. Agpatulong kayo kan ni Manong. Ha? Wano, siya kung ti umawag kan kwa na, tay bagak ti planok. Pambarak matan amang ibaga, ang nagipatuludak mat iti kwartada a pamilya. Ay na, nagsayaat kan anak ko. Ang di mo panuynuyan ni Manong mo, ang mga numarwam. Nanang, para kada kayo ti amin nga aramidag. Kayat kayo ang maparagsak, uray ti kastoy man laang awagas. Kayat kayo asubadan, nanang. Nalaga road, anakan ka na ita, Ilse. Agyaman ak unay, anak ko. Awan anyaman na, nanang. Maalang roden, ta isublat kong awagan ni Manong Teddy. Nanang, imawag kanyak na Ilse. Agi patulod ka ni ti dakkel agatada pag-repair dito'y balay. Ay, kasta nga ron ti ko na kanyak, anak ko. Adula amin. Kano napindas pa mo ti balay yaw. Okay pa lang dito. Hindi ibagak nga road asaan pa'y laang agpawit. Nay, apay ngay. Bayan tayo amang tad. May banyo. Alag to mangkit DJ ipawit na, tada pang usarak. Anya, ay saan ababalin agarawom dayjay anak ko? Nakalatang dayjay a pag-repair dito'y balay. Kadinton maminsan tun ati ilatang niya pag-repair dito'y balay. Kasanon numaamuan na. Sana basta di ibaga. Total, saan ba imot nga gaw-awid? Kasanon nukalaat nga agawid. Apay ay pakariripukan nyo dayta. Saka diti makamaw. Basta itadyo kanyak ti kwarta no diyo kahit nga ibutak-tak ko ti palimad yaw. Ay saan ko mamot? Sana ka mang rabrabak nanang. Ibagak no kunak. Talaga nga ibagak. Sungag tungpal kayo nga rod. Iti kayat ko. Kasta, may inala ni Teddy ti amin nga impatulod ni Ilse. Huwag nga rod lakay. Awan mo ti maramidak, tagi pang tamanin. Ay, talaga saan nataasar dengan ni Teddy? Amagan nukalaat nga agawid ni Ilse. Kat makita na nga awan apulos din ako ti dito'y balay. Anya laangan nga iti ko na. Lakay, anya nga iti aramidan ta. No itultulok talatan ter aramidan na. Kasilaang ni Ilse no awan ti papanan tinagbanugan na. Isa nakapagdesisyon na kon Leonida. Inton sumangput ni Ilse, ipudnutan kan kwa na ti aming. Anya? Wen Leonida. Sakbay anit Teddy ti paggapuan na. Kasanaw nuguraan na ta ni Ilse, lakay. Ay, awanan ti maaramidan tanukas taman bilang Leonida. Tinapatag kat maamuanan ni Ilse ti podno. Tapno saan agtultuloy ti pananglukluko ken kuana ni Teddy. Diyos ko, sapay ko mga road ta maawatan na ta ni Ilse, lakay. Sapay la kuma.
Kalaat mo't di panagawid mo, anak ko. Kaya't kayo asurpresaan ka ni Nanang, Tatang. Kasla siyak mo't tinasurpresa itinadanon ko. Aapay nga nga awan pulos nagbaliwan ti balay tayo. Saan aya nga impatulod ko ti pagpaarami dyo dito'y balay? Anak ko, bayan na kami kumakan ni Tatang mo nga agpalawag. Uwan, Elsie. At ako kayat mi nga ipoddokan ka, anak ko. Maipapanitian niya, Tatang. Nanang. Dumngag ka, Elsie. Ilawlawag mi kan ka, ti amen. Anya, nukasta. Wen, anak ko. Saan da ka apod-pod nung anak? Inlimid mi kan ka ti amen. Gaputa imbilang da kan kaspud-pud nung anak mi. Pudno ti ibagbagan ni Tatang mo, anak ko. Impaampun da ka kada kami, idi maladaga ka pailaang. Kataan mo day ni manong mo at ide. Awan gandat me amang ipakaamukan ka iti amin. Pangpangtaan na kami mo't ni manong mo. Ay. Anya ti kaya tiyo asawan, Nanang. Tatang. Kastol na ay, Elsie. Manipod iti na permanente kan nagtrabaho iti Manila. Kat agipat patulod kan kada kami. Makibingbingay ni manong mo kadagiti ipatpatulod mo kada kami. Tapno saan na kano nga ibagakin ka ti kinapudnaw. Awan mat kinditaan niyaman na kada kami no ibingayan mi man iti ipatpatulod mo. Tawan mat ti sabsabali. Iso nalaeng tati kayat na. Iso mat ti ad-adang agnumar iti pagrigrigatam anak ko. Ha? Day tatag paisaw. Nagamak kami. Nga amangan nuguraan na kami numaamwam ti amin. Isu nga intulok mi ti amin akayat na. Kinagpaiso na. Isu tinangala iti impatulod mo a pag-repair kuma iti balay tayo. Isu a pasensyakan na awan apulos tinabaliwan dito'y balay tayo, anak. Anya? Nagalasmatan ti aramid ni Manong. Saan mi nga amukan ni Nanang mo? No, anya ti agbalin a reaksyon mo iti kanito amaamuam anak ko. Ngam dahito kumati tantandaan na makanayaw na. Imbilang nakaapod-pod nung anak mi, manipod iti simangbay kakada kamay. Sapay kuma, tadi na kami guraan na anak ko. Iso nga ingkadeng min nga ibagakan ka ti amin. Tasaan mi akayat ni agnanayon latan ahut-hut-hutan na kanitede apod-pod nung anak mi. Kandi mi kayat nga isupay ti pakaamuam iti kinapudnaw. Iso apakawanan na kami kuma, Elsie. Kas itinakunan ni Nanang mo. Di na kami kumagurguraan anak ko. Apay kumaguraan kayo. Ang yaman nagpaikit ni kada kayo. Tanusan agapo kada kayo. Amang ano jak mapaspasaran ti kastoy a klase ti panagbiag ko ita. Patpatgan kayo unay. Katpulos nga awan marik na kagura kada kayo. Nariknak. Sipod kinaubing ko ti kinapatag ko kada kayo. Katuray na amuak asandak akadara. Mas ruming baw kanyak tinariknak apamatagyo kanyak. Agyaman ang kada kayo, Nanang. Tatang. Agyaman kami anak ko. Tanaawatan na kami kaninanang mo. Ipatpatag na ka unay-unay, anak.
Uwan, Elsie, anak ko. Ipatpatag na ka unay-unay. Nalablabos pa ng pudpud no nga anak ti pangibilbilangan mikan ka. Ipatpatag na ka, anak ko. Lunak, anakaro ti panagdanag mi ken ni manuling nga asawak iti daydi agundaway manang Emmy. Nga masapul nga ipudnumin ken ni Elsie ti amin. Tati kang runaan na pampanunutan mi iti daydi akanito. Ket maisardengen amamin pinsan ti araramidan ni Teddy apan ang ipangpangtana kada kami. Ken panang bus na iti matmatgadan ni Elsie iti awan met kwenta na abanag. Impagarup mi nuguraan na kami ni Elsie. Ngam nagbidot kami manang. Sinubalitan na ket di iti makapatig na irik na apanagyaman. Kan awan umasping apanagraem ti amin anaaramidan mi para ken kuana. Namin pinsan nga rod anapunas ti panagdanag mi iti asawak. Ti may sapay adinayaw mi ken ni Elsie manang. Iso tinaimpuswan apan nakaawat na itinaaramid ni Teddy, apudpudno nga anak mi. Imbes ko maaguraan na ni Teddy, gapu iti inaramid na, saan? Taad dapay ket di atinulungan na ida, nang runa-una yan dagiti kakaanakan na. Nalaos nga rod tibain ni Teddy ken ni Elsie, ngamday di meten tinangrugyan ti ad dapay anabigket alin nangen mi asang kapamilya. Itamanang makunak amayatan ti biyag ti inauna nga anak mi, babaan iti tulong ni Elsie nga adi na. Ket da kami ti asawak, makumikom, ken siraragsak kami a mangawawir kadagiti apu kami. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Leonida. Leonida, wano manang Leonida kunak manlaangan. Simple laang ti maibagak. Amin ama paspasaran nyo ita, bunga day ta tinasayaat apanang padakkelyo ken ni Elsie. Pudno asaan a nagtaod iti mismo adara ken lasagyo. Ngem pinakitaan nyo ti umno ken rumbeng, kabayatan ti panagdakkel na. Ket day ta ti makagapo, no apay apasig a kinaimbag ti insubalit na kada kayo. Kastamoten ken ni Teddy, nga uray pay no rimusing ti kinaagom kan kuana. Nagasat kayo, tanapadakkelyo iti nasayaat ni Elsie. Napadakkelyo a naimula iti panunot na, asaan arumbeng a pagaramidan iti saan a nasayaat ti tao, a nakautangan iti naimbag anakem, ken napadakkelyo a naimula kan kuana, at ikaimnasan a pangbales iti tao a nagbasol ken ka, ket pammakawan. Alakastan pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti
tibiyag